Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi, chapang khat hi asopipa miphalou hon ana thapeh uvin ahile, asopipa phulah ding atin, mitcho khat kung fu themtah khat koma hin kung fu ana kijil in hitichun, mitchopa chutoh phu ana la lhonin ahi. Thusim hi anom lheh jengin, pot le lah jon chan gei nana ngai dingin kahin teme. Movie kipat ahin, China gam a kho neocha khat ahin pasal khat hi ahung kimu in, amin hi Cheng ahin, Cheng hi mitcho ahin, khu amu theilou vanga kung fu master ahi jeh chun, hitichun alunggel in thil ho hi ahethei in ahi. Cheng jong hin gunda ho hi ahol in, hitichun avah lelen ahile in khat hi aga lenglut kha tan. Insung alut chun mi ana dimset jeng uvin, hiche ho lah a lamkai pao len penpa chu ahung phei in, Cheng kom chun, "Chulai mun a ipi nahung kibol ham, kipotdoh in," atin ahile, Cheng in jong alunggel a chun, "Hichepa hi kaholpa chu ham, kahol ho chu ham?" atin, ahetchetna ding chun akhut chu aga lah in, aga tham lele tan ahile, tin amaha mun khat hi ahin khoi kha tan ahi. Hiche akhoi khah phat chun, "Hichepa vang hi ahi e," atin, thil dang ima seibe lou chun tolsena in ahin neipai tan ahile, insunga um jouse chun Cheng voh ding atiuvin aum tauvin ahi. Hiche chun Cheng jong alunghang behseh jengin ahung kithuh in, insunga um sese chu ahin voh in, ahin dalha tan ahi. Cheng in ipi dinga hiche holoi chu avoh pai jeng ham iti ahile, hiche holoi chun Cheng hi khu amu theilouna ding ana bol khah u chu ana hi in ahi. Alangkhat a kum 10 bep Yao Yu kiti numei chapang khat le asopipa hin nehthei ago lhonin ajam lhonin ahi. Hitia ajam lhon chu gunda ho hin ahin del uvin, chomlou kah chun ahin man tauvin, amat phat uva chun a-eng enga bol ding atiuvin ahile, Yao Yu jong chu alung ahang behseh jengin atuh ho khut chu apepeh in ahile, atuh ho chu alunghangin Yao Yu chu tha ding hi ati tan ahi. Hitia atha got laitah chun mitchopa Cheng hi ahung tan. Cheng chun Yao Yu that gopa chu atuh khuh tah a asepeh in ahile, alung ahang lheh jengin anaiphei in ahile, Cheng in voh kit in avon ahile, hichepa loi ho chun aloipau thu amu phat u chun kicha behseh jeng uvin, chapang teni dalhan ajam tauvin ahi. Hiche holoi jam jam a chun Yao Yu jong kipah behseh jengin, thei khat hi Cheng chu ape tan ahile, Cheng chun akilah pon adalha tan ahi. Phat chomkhat jou ahin Yao Yu jong nehthei go ding hi ache kit tan ahile, hiche chun numei khat hin ahin mudoh tan ahi. Numei khat ahin mudoh phat chun ama jong akicha lheh jengin, hiche phat chun numeinu chun anai in ahile, Yao Yu in jong chemcha akilah doh in numeinu chu sutlih jeng ding, tha jeng ding hi ati tan ahi. Numeinu jong chun Yao Yu chu aven ahile, lungset lheh jengin nehthei kigu ho chu aga la be in ape be tan ahi. Hitia aum lhon laitah chun gunda ho hi a-in u hi ahung lhung uvin, gunda ho chun hiche numeinu chu anung langa konin aman tauvin ahi. Gunda ho lah a lamkai pa min hi Jiu Leng ahin. Jiu Leng hi ipi angaito a hiche lai in a hung ham iti ahile, ajinu chu hiche te hi ahiuvin, phat masa ana lahpeh jeh uva chu lunghang behseh a tuni lhah a athat dinga hung chu ahin. Hitichun ajinu insung mite chu khat khat ahin, ahin that jeng tan, ajona pen ahin Yao Yu toh kimuto nu lele chu asohchah in, Jiu Leng jong chun asopinu khel a ama chu anop le dah kichenpi ding atin ahile, hiche numeinu chu anom pon, adaval jeh chun jamang thei le jamang ding atin, hitichun Jiu Leng chu voh ding atin ahile, Jiu Leng chu alung ahangin chemcha akilah in oi asutpeh tan ahile, athi tan ahi. Jiu Leng tholoi in hiche inko athah u chu Yao Yu in akiselna muna kon chun amu in ati ajat lheh jengin, hithah atha jou chun ama jong kichat val jeh chun potdohna ding ahol in hitichun ahung jamdoh tan ahile, anungnung a chun Jiu Leng ho lah a Nao kitipa chun ahin deldoh in ahile, apam lang gei chun amu tapon, ahinlah Cheng hi ahin mu tan ahi. Cheng amu u chun tehse ho chatmo bang hon ache in ahile, hitia ache chu amu phat chun hiche tehse ho po hi imacha kilo da tante atin, adonda tan ahi. Cheng jong chu ache chen in hi aga lhung tan, insung alut in, Cheng in a chun Yao Yu hi ana kisel in, Cheng hin ahepha pon. Gunda ho jong chun hiche insung chu ahin hol uvin, ahinlah amu tapouvin, amu lou phat chun apam lang apotdoh uvin ahile, apam langa chun chapang khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche chapang chu Yao Yu asopipa chu ahin, amaho jong chun phaten ave uvin ahile, Yao Yu kisem banga kisem ahi jeh chun hiche chapang hinte in a kona jamdoh chu atiuvin. Hitichun Jiu Leng chun Yao Yu sopipa chu tha dingin aman tan ahi. Hitia amat pen chun Yao Yu sopipa chu apeng jah jengin, Yao Yu jong chun ahin deldoh in ahinlah avaigei tan. Hitichun asopipa chu athapi tauvin, adalha tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Yao Yu jong Cheng kom in achen. Cheng toh ahung kimuto lhon phat chun Cheng koma chun, jan nilhah a asopipa gunda hon athapi dan chu aseipeh in, amaho phula ding chun aseijin. Ahinlah Cheng hin ana donbut ji pon ahi. Nilhah khat jong hi Cheng in in ache tan ahile insunga chun Yao Yu chu ana um masa in, Yao Yu chun poster lekha khat hi achoiyin, hitichun apen, hiche wanted mi khat ahi atin apen. Hiche jou chun asopipa athapi ho phula ding chun asei kit in ahile, Cheng chun thil dang ima jong asei pon e tichun Yao Yu chu asongkhal in amanin in pam lang chun ahin sepdoh tho tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Cheng jong hiche lai kho dalhah a kho choma che ding hi ati tan. Asakol kang akimat in ache tan ahile, lamkon mun khat ahin asakol kang chu ahung accident tan. A accident phat na chun ama jong akile in, kol langa chun akile lha tan. Hitia akile lhah pen a chun banga song khat chu atuh tan ahile, akituh khah chet in akikhai den tan ahi. Hitia akikhai pen a chun akenga thil kikoi bang hon agih lha jengin ahile, aman jong amol a chun aga sun lele in ahile, koi dang ana hilou, Yao Yu hi ana hi tan ahi. Yao Yu ahi ahet phat na chun Cheng chu alung ahang lheh jengin, alunggel a chun, hiche chapang hin hitia eijui lele ahitah le atin alungset kit in, kol a kon chun chunglangin ahin ladoh tan ahi. Hitia Yao Yu in Cheng ajui jui jeng phat na chun Cheng jong chun alunggel a, hiche chapang hi akipui lele lou ahile, hithei lou ding ahitai atin, keng lamin achena ding kho mun chu ajotpi tan ahi. Amani jong ache che lhon in ahile, phat chomlou kah in achena ding kho mun chu aga lhung lhon tan ahi. Hiche lai mun alhun lhun lhon a chun, Cheng in jong ngaman ho umna kong in a chun Yao Yu chu apuiyin aum lhon tan ahi. Asung langa chun Cheng le ngaman ho lah a lamkai pau chu akitung lhon in, ju adon lhon in ahi. Apam langa chun Yao Yu hi tui in akichem in ahile, hitia akichepna lah chun tui lah a kona mi athisa tahsa khat ahung kiletdoh chu ahin mu tan. Hiche amu mu chun akicha behseh jengin, Cheng chu akouvin apeng jeng tan ahi. Hitia akou laitah chun ngaman ho jong chun Cheng chu tha ding atiuvin, ahung kidel tauvin ahi. Amaho jong apam lang ahung gei uvin, ngaman hon jong Cheng chu tha ding ati vang chun Cheng chun hiche loi chu imacha in jong agel pon. Ahung kidel del uvin ahile, ajona chun alamkai pau chu akibat tan. Aman jong tha pai ding atin, alamkai pau chun Cheng chu captain, captain atin, captain pa koma chun alungnatna thu chu aseijin, ahi chu amasa ana pangkhom dan u chu ana hi in, hijongle Cheng sanga ana san theilou, ana let theilou jeh uva chu lunghang uva Cheng hi tha ding ana ti u chu ahin. Hichepa jong athi ding akihet phat chun Cheng kom chun ngaidam akithumin, ahinla Cheng chun angaidam tapon, ache phen chemcha chun asat lih tan ahi. Hiche lai tha jou lhon a chun amani jong ahung potdoh kit lhon tan ahile, hitia akijot lhon laitah chun Yao Yu in Cheng koma chun, ahipoi e, kasopipa phu neilahpeh lou ding ham tin adong kit tan ahile, Cheng jong chu alung ahangin Yao Yu dalha chun mun chomin ache tan ahi. Phat ache chen ahile, lhani jou ahin, nikhat hi Cheng in hin ahung lut in, touna chun atouvin ju adon in ahile, anoi langa mi aum hi chu ahin hetan. Aman jong akhut chun aga amaiyin akaidoh tan ahile, koidang ana hilou, Yao Yu ana hitan ahi. Yao Yu chu khohelou a ana kijam tan. Aman jong aveven ahile, akhut ho jong chu maho ho hi ana umin, hitichun Yao Yu chu ahin khohsah in ahin jen tan ahi. Nikhat nini jou ahin, Yao Yu jong ahung ol tan, ahung ol ol a chun, Cheng koma chun, neidalhah jou a chun, i accident lhonna lang mun chu keng lamin kaho in, hitichun genthei tamtah pi hi kaga tho in ahi. Hitia kagenthei val phat na, hiche lai mun kahung ahi e. Ipi hile kasopipa phu neilahpeh nomlou jongle kung fu beh neihil in tin asei tan ahi. Cheng jong phat chomkhat akigel in, hiche jou chun room mun khat hi apuiyin, room alhun lhon a chun Cheng in jong Yao Yu koma chun, kung fu kahil ding ahi ahile, neikithopi ngai e, thil khat nabol angai e. Chuteng le bou chu kahil ding nahi atin, hitichun Yao Yu in Cheng thusei ho chu ahin bol pan tan ahi. Ani ni chun ahin bol in ahile, sum jong hi ahin mu in, hitichun bar in akitung lhon in, ju adon in, neh tuitui hi aneh lhon in, akivah lhon in ahile, chomlou kah in sum chu ahin khen khum kit lhon tan ahi. Hitia akivop sung lhon a chun, Chengin Yao Yu aumna ding, a in muna room khat na chun agina ding, atouna ding ho chu asuhtup peh in ahi. Nikhat hi Chengin jong atungtuna maha khat chu Yao Yu hi lou anusah tan ahile, hitia anu pet na chun atungtun langa maha nasatah tah ho ahin mu tan. Yao Yu in jong chu i nakilona ham tin Cheng chu adong in ahile, Cheng chun masang laiya mi nasatah khat amat nauva, hichepa huhdoh a kachena a kakisuhkhahna ho ahi tin aseipeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan. Chengin jong Yao Yu koma chun, ipi hile, Yu Leng te umna u hung che inlang, amaho khancha ipi ham gahe in tin asol tan ahi. Yao Yu jong Yu Leng te umna mun, in mun chu ajon tan, agalhung tan. Pama kon chun aven ahile, asung langa chun kidelna ajat jat hi ana bol uvin. Hitia guhthima pama kona avet pet chun, Yu Leng chun Yao Yu chu ahin mudoh tan, akou lut tan ahi. Yao Yu jong alut in ahile, Yu Leng chun akol in, ipi ham chu aseijin. Hitia ahoulim pet na chun, Yao Yu in jong hiche loi in asopipa atha pet na chu ageldoh in alung ahang lheh jengin, hiche loi chu tha jing ding lunggel chu anei in ahinla, Yu Leng chu akichat val jeh chun imacha bol ngam louvin thipbeh chan akitung tan ahi. Chomkhat jou chun Yu Leng in jong Yao Yu chu adalha tan. Adalhah lhah chun ama jong in langin ahung kile kit tan ahile, Cheng hi ana dingin, Chengin Yao Yu kom chun, Yu Leng tho loi in umpi ding mi ahol uvin, chapang khat ahol uvin, hichea chu nache angai e atin. Hiti chun sakol kang khat ahin atousah tan ahi. Hitia atousah phat chun Yao Yu ahung kumlha in, Yu Leng tho loi chun asopipa ana thapi jeh u chun apun abehseh jengin, Chengin akithopi lou jeh chun ama chamtah cheh a Yu Leng tho loi chu gatha jeng ding ahi, ati tan ahi. Hitia ache got laitah chun Chengin jong ajah da tan ahile, Yao Yu chun asopipa atha apohnat dan ho chu Cheng kom chun kicheh tah in asei kit tan ahile, Chengin jong ahin pun abehseh jengin, Yao Yu chu kung fu hil tahtah ding ahi, ahin ti tan ahi. Phat ache che in ahile jing nikho hi ahung hi kit tan. Jingkah a kon chun Chengin jong Yao Yu chu kung fu ahin hil in, ajat ajat style chom chom hi ahil tan ahi. Hitia kung fu ahil a kon chun Yao Yu in jong ahin he gam tan, ahung them lheh jeng tan ahi. Phat ache in nikhat hi ama jong window koma touna chunga akijam pen, a imut pen ahin, gunda langa nao le tehse khat hi Cheng te insung chu ahung lut lhon tan ahile, Yao Yu ana imut pet chu ahung toh khon tan ahi. Nao jong chun Yao Yu chu asukhang in, tha ding ahi, atin ahi, ajeh chu amasa a Chengin eikithopi in atia akithopina ho chu poster khat a Yu Leng amin setna ding poster ho a ana tah lele lhon chu ana hi tan ahi. Nao jong chun Yao Yu chu noise tah in ahou houvin ahile, Yao Yu chu alung ahangin ol tah in ahin son in ahile, tol kisena in akinei jengin ahi. Hitia chapang cha in eihin khet jeng chu atin nao chu alung ahangin, Yao Yu chu kidelpi ding, tha ding atin ahile, chulai tah chun Cheng chu insunga chun ahung lut tan ahi. Insung ahung lut lut chun ahung kidel uvin, Burapu toh ahung kidel, Burapu atha ding kona chun Yao Yu chu ahung kisen jeh in, Yao Yu chun, tehsepu chu that hih in, imacha bolsetna neipoi ahin tin ahile, Cheng chun, nasopipa phu lah ding nati ahile, dip angaipoi, bonchauva ban tha ding ahi jenge, atipeh in ahi. Hitia Chengin asei chu, Yao Yu chun, bolset neilou ho tha lou ding ahi thotho ahile, sopipa phu jong chu lah da ding ahitai e, tin agel tan ahi. Phat ache in jing nikho hi ahung hitan. Cheng le Yao Yu jong hiche lai kho a kona mun chom, kho chom jon dingin apotdoh kit lhon tan ahi. Amaho jong ache ache uvin ahile, sun lhum hile chun achena diu mun chu agalhung jou tapouvin, jan ahi phat na hin mun khat chun camp akison uvin, akinga tauvin ahi. Hiche lai mun a chun Cheng le Yao Yu in jong mei atih lhonin, a-oi lhonin, akihoulim lhonin, Yao Yu chun Cheng koma chun, ahipoi e, kei mitchang khat lang hi ladoh inge kating, nang mit na kasuhto ding ham, chuteng le kho namu thei ding ahitai e, atin ahile, Cheng chu hitia Yao Yu in asei seh seh jong chun akipah lheh jengin adapeh tan ahi. Amaho jong akicholdo tauvin, jingkho hi ahung vah tan. Jingkah matah hin Cheng jong ahung khang tan ahile, chapangpa Yao Yu chu ahin holmo tan ahi. Yao Yu amu lou phat chun ahol vel jengin, mi adong vel jengin ahile, miho chun, jan nilhah mama chun, ahung kipatna lang mun chun akile kit tai, atipeh tauvin ahi. Hitia atipeh phat uva chun, Cheng chu alung ana behseh jengin, Yao Yu kilena lang chu agana thei bangin ahin deltho tan ahi. Alangkhat a Yao Leng in jong atohkhompi nao athi chung chun nopmo asa lheh jengin, nao that Cheng chu tha tei ding lunggel hi anei tan ahi. Aumdan chu, nao le tehsepu ache honna a chu, Cheng in nao hi ana tha a, tehsepu chu ahinga ana lha chu ana hi in ahi. Alangkhat a Yao Yu jong, Yao Leng te in hi agalhung tan, achomlut in achen ahile, Yao Leng room a achangseh a um pen chun aman jong avelhin ahile, Yao Leng in apam langa mi um chu ahin mu tan, aganai phei in ahile, Yao Yu chu ahung chomdoh in hiti chun, Yao Leng chu ahin kidelpi in, chemcha a sutlih jeng ding, tha jeng ding atin ahile, Yao Leng a guard ho chun ahin tuh tauvin, athat man tapon ahi. Yao Leng in jong, chapang cha khat in hitia atha got dan chu agel in ahile, alung ahang behseh jengin, Yao Yu chu aman tumin, lou ho hi ahamin, akamsung chu anop dan ahelut peh tan ahile, akam a kon chun thisan dim jengin ahung potdoh in, alunghan val jeh chun, Yao Yu chu mehlih jeng ding atin ahile, chupet don tah chun, Cheng hiche lai in mun chu ahung lhung tan ahi. Cheng jong kot ahin hongin ahung lut tan ahile, athat man tapon. Yao Yu in jong Cheng amu mu chun apabah sah jengin, alhai phei in akol jeng tan ahi. Hitia amani akikol to hon laitah chun, Yao Leng in chance lahna ana nei in, ajamin jamin, aloi anoiya sese chu Cheng toh kidelsah ding tin achance sah tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Cheng le Yao Yu jong apam lang chun ahung potdoh hon tan ahile, apam langa chun Yao Leng soh ho hi ana dimset jeng uvin hiti chun, Cheng in ahin kiban delpi in, tamtah tha jouvin jong adim jeng nalai uvin, alailung ahin amani aum kol uvin ahile, hiche pet don tah chun, Yao Yu chun kho ahin he tapon, ahung lhu tan ahi. Hitia alhu phat chun Cheng in jong atuntun chun apoh in, hiche gunda ho sese chu ahin kidelpi in, akidelpi, akidelpi in, phat chomkhat jouvin, abonchauvin ahin that chai tan. Atha chai jou chun alel lheh jeng tan ahinla, Yao Leng hi akibat nalai jin ahi. Yao Leng jong aloi ho sese thi jou chun ahung chomlut in Cheng chu toh ahung kidel kit tan ahi. Cheng chun alel lheh jeng tan. Hitia akidel pet hon laitah chun Cheng le Yao Yu chu akipohto hon pet chu akikhen jeng hon in, Cheng jong chun ajou lel deh deh jengin, akhop nung ma ahi toh, alel lheh jengin ahi. Ahi hi Yao Leng hi moh mi ahipon, mi nasatah khat chu ana hi in, hiche jeh a Cheng in akhop nunga aga moh jo jeng thei chu ahipon ahi. Ajona pen ahin amani jong akidel go kit hon in, ahung kijon to hon tan ahile, hiche pet don tah chun Yao Yu chu ana lim man tan, alhai phei in Yao Leng keng chu atuhpeh tan ahi. Hitia atuhpeh pet chun, Cheng in jong chance lahna ana nei in aleng phei in, ipi ham chu abol in, Yao Leng chu athat tai. Yao Yu jong chun alel lheh jengin, hichea chun kho helouvin akijam kit tan. Cheng in jong Yao Yu chu ahin kipom in, in lam jon in ahung hon tai. Ahi chu chapangpa alungtup chu, asopipa that ho hiche ho loi tha tei ding chu ahin, phu lah ding chu ahin. Tua chu Cheng in hiche ho loi atha chai ahitah jeh a chu, chapangpa lungtup chu khatvei dinga alungtup amolsopi chu ahitan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Yao Yu jong alupna a kon chun ahung thoudoh in, ahung dadoh in ahile, ahet khah lou pasal khat hi ahin mu tan ahi. Hiche pasalpa chu Cheng dinga aloi ahin, janlhah a Cheng jong alel val jeh a chu ana kikou ahin, hichepa chun Cheng le Yao Yu chu ana jen ahi. Hiche jouva kon chun Yao Yu jong Cheng chung chun ana kipah lheh jengin, Cheng toh ache got honna kho jon chun ana kalsong kit hon tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite. Thusim akichai tai.